Jung Miani Sikangdino, actually Horo, Chini Tiba Hastani, Wangma, Rumsrungairo, Chini student or Abakachini use rock, Tiba poverty, Tiba state poverty, Bang is exam didn't bagaboro, Zara, Assam Haste Okuang, Kurung Zaga Boro Zara, Brok ni notification ni Mutabe Boro Tangleman exam de Nabagi, Inke Asomsa, Dimahasa Zilao, Kaisa, Chini Malkung, next super field Jagai. Cinta ni power paika cini kuangma sikla youth rock ajaga sagderaka ebong belek khakama singsa cini dibrastako from Moharani Komolpurni bong ge kaito langma harika chung bono bobe malake bin gajen bai malaka thajungono chung oroni bono oroni bin mangko thino chung postmortem doklai chung diklai ka oroni ge tai baki oro baksa ba oroni serious condition baga baksa oro total 7 jona phaibani 7 jona ni bisingoi Koroksa to tiga cinta ku, kuri kacung bay. Ya tai korong ni orang cini angbumung jatuh mani mukus tekeri. Elosis small sum, takuk belai bobo belai condition hamya. Tai koroksa gagai. Ini Chandra Sekot Jomatia, Omar Purni, bobo mutamuti asuk unko boy tampinai serious condition. Tongmani motamuti recovery ungka bong kete koroksa bukuk togo unknown boom bongkai cini khasia bosongni kintu bahai ke o basok khobja ka chungta phan rutuk maya bog saimia ko belai serious bin bumung oro je bo saman mate doctor report mate tam saung kamu David ngai bobet chung bobe malai ka kok salai ka tai korok tam chit patient tongoro obon naina bagai chung phailman chin bubagra kuno document bagai chung phailman tabuk jidin o brongni condition lo bobo haitaw brongni paithak pojonto no sobai thanai da chung nai thangnai borokno joto sombhob chini bubagra chin logi tongo chung joto mani chin ti prasarong ang norong media through abo koinamu chungo chung khoroksa thai khoroksa na chuba laine boro musungoi phai omti accident ungmaniya bohok ni bagai joto no future ni bagai ne wan sugum tini exam dibai job manan bagai phaimani abo chini belai bal hamia jora ain bagai chung terai thangka nainai chung borok no je borok ni nangsak abun mani ko sung saiman kha mia hai salo Tripura State Cooperative Bank je exam sine ni bagai Tripura haste ni sini sikla ro phaimani bisingo dimahasao place o accident ingai sini night super a jaga khoroksa langma chokasini takuk dibra blai kha khamani bisingti sing borok no naine ni bage phaisok paikya maharaj sini habu bagra dagi mumbai sini ata Dhirendra MDC tei takuk onukol tongo sini YPF district president unokotini sing phaiei borok oi malai kha bini guardian rok bai tai postmortem rok khaiei je officially tei samung tongmani rok ab jotono complete khai taisa borok no kifeli ri hokati hasteo sini takuk dibra ni dead body no tlangai tabo aboni pore bosung bini dead body no kifil homani pore haino haisung tabo Silchar medical college so sokai jauka o jaga tai 6 jon patient ni bisingo 3 jon patient oro tongo tai 3 jon patient ka Guwahati o rohor jaka o 3 jon patient bai sung malai kokrok saka borok ni tamo bipod apod joto kok sawi sung je mansak bubagra jehetu sajak tongo chubana nikne boroni contact number nawoi boroni bank account rok nawoi sung khanani bisingo je chaitok mansak sung chaitogoi chubana ni bagai sung chaitogoi tongo tabo condition motamuti better rengkha except je unknown bukuk je khoroksa tongo takhon saimania to bosabo pia bini bumung samani mote engkai bobet ni bosuno saka bini nok ni contact number of sungna kha bini to already night 1 o'clock thanga khana morning rogo sung connect khaiye sung sanaita bini parents sok bai samo bipod tama pod borok bai kokrok sawai je solution khaiman sak sung khlainai ja